Вәкил ағай, һаумыһығыҙ, нимә күҙәтәһегеҙ? Исәнмәй Зәһир ул. Бына табиғатты күҙәтәм. Шундай һынамыштар бар. Әгәр дә сентябрь айында ҡар күренһә, көҙ оҙаҡ һәм йонсоу килә икән. Әгәр дә инде ағастар япраҡтарын ҡойорға ашыҡмаһа, ул ваҡытта ҡыш бик зәһәр була икән. Әлегә ағастар үҙҙәренең япраҡтарын һирәк-мирәк булһа ла ҡоя әле. Һеҙ шуға ышанаһығыҙмы? Гидрометия үҙәк иртәгәһе көндө дөрөҫ күҙаллай алмай. Табиғатты һанау һәм күҙәтеү борондан килгән ғәҙәт. Беҙҙең халыҡ уны ғүмер буйына күҙәткән һәм шундай һүҙҙәр әйткән. Табиғаттан алыу ғына етмәй, табиғатка бирергә лә кәрәк. Ярай, мин дә ҡыҙығысын берәй һынамышты тикшереп ҡарайым әле. Әйҙә, һына, өйрән. Хәйерле сәғәттә, ватандаштар. Эфирда башҡорттар. Беҙҙең кәйефтәргә ҡарағанда эфир бик ҡыҙыҡ булмаҡсы. Беҙҙең флешмобта әүҙемерәк ҡатнашығыҙ. Видеоларығыҙҙы социаль селтәргә Башкир Лайф, Башкирым быть модно, тамырың ҡайҙан тигән хэштегтар менән һалығыҙ. Хәйерле көн, мин флешмобка ҡушылам. Минең исемем Шәүрә. Мин туйсы нәҫеленәнмен. Беҙҙең нәҫел ептәре Буранбай сәсән тоҡомона барып тоташа һәм әлбиттә мин башҡорт булыуым менән ғорурланам. Йәмле көҙгә лә аяҡ баҫтыҡ, ә ҡайһылыр беҙҙең ватандаштар мәңгелек йәйҙә сағыу ҡояш аҫтында көн итә. Йылы ҡояш аҫтында ғына түгел, мәңгелек ҡотоп елдәре иҫкән тарафтарҙа ла беҙҙең милләттәштәр бик күп. Әйҙә, күҙ һалайыҡ. Нимә менән көн күрә икән беҙҙең башҡорт донъяһы? Мәскәүҙә музыканың тылсымлы тын алышы Төбәгара милли музыка ҡоралдары фестивале үтте. Тыва, Алтай, Саха-Якут, Буратстан, Татарстан, Башҡортостандан һәм Рәсәйҙең башҡа төбәктәренән халыҡ сәнғәте оҫталары ҡатнашты. Гран-приға республикабыҙ вәкиле Илнур Хәйруллин лайыҡ булды. Стәрлетамаҡ районы Мырҙаш ауылында башҡорт полкы командиры билдәле шәхестәребеҙҙең береһе Ҡаһым түрәгә бағышланған мәҙәни үҙәк асылды. Ҡырмыҫҡалы районында мәргән уҡсылар ярышы үтте. Бәйгегә Учалы, Белорет, Әвйәлил, Баймаҡ, Мәләүез райондарынан, Сибай ҡалаһынан ярышсылар килде. Һыбайлыларҙың иң кесеһенә 15, иң олоһона 53 йәш. Һыбайлылар тиҙлеккә һәм атта сабып барған килеш йәйәнән уғытыу буйынса мәргәнлектә көс сынашты. Фәйзи Ғәскәров ансамбле рус миҙгелдәре проекты менән хеҙмәттәшлек сиктәрендә Бельгия короллегенең баш ҡалаһы Брюссельдә Башҡортостанның хореография сәнғәтен һәм башҡорт халҡының үҙенсәлекле мәҙәниәтен күрһәтте. Ульяновск ҡалаһында Икар бокс клубы призына 21-нсе төбәк-ара бокс турниры уҙҙы. Баймаҡ ҡалаһынан балалар үҫмерҙәр спорт мәктәбе тәрбиәләнеүселәре Ислам Әминев 2-нсе, Морадымбай Егетев 3-нсе урын алды. Вәкил ағай, бына бер ҡарағанда ауылдар бер-береһенән айырылмай кеүек. Ләкин ҡайһы берҙә ишетергә тура килә, бына быныһы татар ауылы, быныһы мишәр ауылы тиҙәр. Бына кемдәр ул мишәрҙәр? Дөрөҫ әйтәһең, былай бер генә халыҡтан торған ауылдар бөгөн юҡ та кеүек. Ләкин шулай да ҡасандыр улар барлыҡҡа килгән ваҡытта бына был ауылда мишәрҙәр ултырған, ә быныһында башҡорттар йәшәгән тип әйтелә. Бына әле беҙҙең Ҡырмыҫҡалы районының халыҡ составын ҡарап ултырам. Унда 2010 йылғы халыҡ иҫәбен алыу мәғлүмәттәре буйынса 31% татарҙар күренә, мишәрҙәр юҡ. Мишәрҙәр шул 31% эсенә инеп тә киткән инде. 1939 йылдағы халыҡ иҫәбен алғанда, ул халыҡ тотошлайы менән татар милләте составына индерелгән. Менә һеҙҙең районда данлыҡлы Боҙая ауылы бар. Ул мишәрҙәрҙең ауылы. Бында Пугачевтың полковнигі Салауат Юлаев менән бергә аҙаҡтан һөргөнгә ебәрелгән Ҡанзәфәр Усаев туған. Ана ул йәшәгән. Үҙен ул һәр ваҡыт мишәр полковнике тип йөрөткән. Ого, күп нәмәне белмәйбеҙ икән. Шунда ҡоймаҡ салына, ябыла әйбәт итеп,
Скромненько менә шулай әйләндереп, май языла торган булган. Балтас районы мәдәният бүлеге итәкчесе Дамир Хаматов Мишәр тарихи мәдәни үдәгендә тупланган һәр экспонат хакында сәгатьләр буе мавыктыргыс итеп һөйләй ала. Мишәр тарихына арналган бәләкәй генә бүлмә халыктың ысын үткәнен сагылдырган өчен уга һәм хезмәттәшләренә зур тырышлык халырга туры килә. Музейга куелган тормыш көнкүреш җиһазлары, борынгы кием өлгеләре аша яшь тарихчылар Мишәрдәрнең бай үткәнен һәм этнографиясын өйрәнә аласак. Олы апаларның, әнкәйләрнең сөйләгән сүзләреннән, кулланган әйберләрен күреп, менә шушы уйлар тупланып, бүгенгесе менә шушы музейга әверелде дип әйтәсем килә. Тарихи мәгълүматлардан билдәле булуынса Мишәрдәрнең барлыкка килүенең берничә варианты бар. Бер төркем галимдар уларны хугышсан маджар яки мадьярдардың тукымдары дигән фикердә. Икенчеләре һә Новгород, Пенза өлкәләренә якын биләмәләрдә Мишәр дип аталган йир булган. Был йирдә яшәгән, батшага тугры хезмәт иткән Мишәрдәр Рәсәй империяһы биләмәһе үткән һайын яңа сиктәренә күчереп ултыртылган дигән фараз да бар. Мишәр тарихи мәдәни үдәге асылу был халыктың мәдәни мирасын өйрәнергә, гореф-гадәтләрен, буындар күсәгилешлеген хакларга булышлык итер дип күзаллана. Без ярты элек Мари тарихи мәдәни үдәген асак, менә бүген без Балтасов ерендә Мишәр тарихи мәдәни үдәген асабыз. Был бүгенге көндә музей гына түгел, һәм монда килеп һәрбер кеше Башкортстанда яшәгән Мишәр халкының тарихын, мирасын, төрле йолаларын өйрәнеп, белеп кайтырга мөмкинлек ала. Республиканың милли бизәкләрендә Башкортстан Мишәрдәре дигән темага үткән түңәрәк өстәлдә иһә тарихчылар, тел белгечләре һәм крайды өйрәнүчеләр майдан тотты. Мишәрдәрнең мәдәнияткә, тарихка индергән өлеше, топономикаһы, тел үзенчәлекләре һәм фольклорына кагылышлы сыгыштар яһалды. Владимир Иванович Даль турында кандидатлык эшемдә яза инем һәм дә уның өчен төрки телләреннән тәрҗемә иткән кешенең исеменә игътибар иттем. Мулла Абдулла, асыклай башлахам, ул Ардаклы суфи шәйхенең мәгърифәтсенең улы, Стәрлебаш мәдрәсәһенең үсешенә бик күп көч салган шәйхтең ияне, офицер, адак Башкорт кантон башлыгы Абдулла Дәүләтшин икәнлеген астым һәм дә ошо Абдулла Дәүләтшин заманында шулай ук рус теленә Салават Юлаевның шигырьләрен дә тәрҗемә иткән. 1767 елда Башкортстанда 2250 Мишәр йорты исәпләнгән. Уларның 1916-һы башкортларга кирдәшлек буларак яхак түләгәне билдәле. 1734 елда бер өйәдендә 154 Мишәр авылы булган. Хәзерге вакытта Мишәрләр Каридел, Кушнаренко, Шишмә, Сакмагыш, Дәүләкән районнарында гомер итә. Балтас районында иһә 14 Мишәр авылы бар. Авылларда борынгы тамырлары көчле булган гаиләләр гомер итә. Сарала Мишәр тарихын өйрәнүчеләргә рәхмәт хаттары һәм мактау кагыдары тапшырылды. Рәсми саралардан һуң байрам район мәдәният йорты алдындагы майданда дәвам итте. Халыктар дуслыгы йортының Балтас районындагы Мишәр тарихи мәдәни үдәге асылу сараһында башкорт, рус, татар, мари, удмурт милләте вәкилләре катнашты. Күңелле тамашаларга һугаган халык сәхнәнән төрле милләт вәкилләре башкаруында йыр-моңдарды, дәртле бейүдәрдә карап куанды. Мишәр тарихи мәдәни үдәген асу тантанаһында Балтас ерендә яшәгән төрле милләт халкы үдәренең аш-һударын тәкъдим итте. Хый-нигъмәттән һыгылып торган Мишәр өстәлендә баландан, балан пирогын, балан кагын һәм балан катыгын тәмләп карарга мөмкин иде. Вәкил агай, Мәҗит Гафуридің туган авылы Едем-Каран табындардың Кәлсер табын тармагына карай, әйеме? Әйе. Кәлсер табын менән Кәлсер табындар бер-беренә якын, тугандашырулар. Мин аңлап етмәйм. Мәҗит Гафури сыгышы менән башкорт диләр, әмма ләкин интернет селтәрендә, төрле мәгълүматларда ниндидер бәхәс бар. Уны инде был хәбәрдә бастырып сыгаручыларның намасында. Әбедиһә архив материалларына, шуларда өйрәнүчеләрнең фикерләренә, гомумән тарихчыларга мөрәҗәгать итәйек. Сибәгатов Флюр Шәрифулла улы, филология фәннәре кандидаты, доцент Әхмәт Зәки Валиди исемендәге Республика милли китапханаһының кул язмалар һәм һирәк китаптар бүлеге мөдире. Башкортстан Республикасы һәм Рәсәй Федерациясының журналистлар союзы әгъзаһы, Рәсәй шәркиятчеләр союзы әгъзаһы. Мәҗит Гафури исемендәге премия лауреаты. 210-дан ашу гыйльми хезмәт, шул исәптән 5 монографик хезмәт авторы. Кызыксыну даирәһе, әдәбият гыйлеме, башкорт көнсыгыш әдәби-мәдәни бәйләнешләре, милли матбугат тарихы.
Аумы. Алыңыз, аптекаға рәхим итегез. Әйдә, алтыға. Рахмат. Қонақ келһә, етпешә, етпешмәһә, битпешә тидер. Әйдә, булганынан авыз итеп карагыз әле. Флүр туган, Флүр Шәрифулла улы. Интернет киңлекләрендә безнең олы шагыйрыбыз Мәҗит Гафуридің тамырдарына кагылышы бәхәстә булып кына тора. Идем Каран мәсҗидендә я булмаһа Башкортстандың башка бер yerендә хакланган документлар бармы, рәсми документлар? Башкортстан Республикаһының дәүләт архивында Мәҗит Гафуридің метрика хаклана. Мин аның копияһын алып килдем инде. Монда язылган Габделмәҗит 20 июль, атасы башкорт, Нургани, анасы Мәрзия дип Җилен Каран авылы дип моны инде гарәп графикаһында булганында моны инде атасы Нургани дип язылган. Bundan тыш 1915 елда Мәҗит Гафуригә паспорт бирелә бит инде. Паспорт бүген көндә уның милли музеенда һаклана һәм моны шулай ук күрсәтелгән башкир дип. Уга бу вакытта 35 яшь була һәм место постоянного жительства деревня Җилем Каранова дип язылган. Флёр Шәрифулла улы, Едем Каран авылының тарихы нисек? Үземне һеҙҙең һорауығыҙ бик әһәмиәтле, сөнки Мәҗит Гафуридің милләтен билдәләгәндә тағыла авыл менән бәйләйҙәр һәм әйтергә тырышалар Едем Каран авылы, Типтәр авылы дип. Һәм 20-нче буат баштарына тиклем документтар шулай килә. Ләкин монда бер генә үзенең үзенсәлеке бар. Едем Каран авылы, Едем авылы, элекке башкорт авылы, ата башкорттар авылы икенче урында урынлашкан. Хуңына мына ошо урынга килеп күсә бит инде. Һәм мына Типтәр араһында күптәре ерһеҙ калган башкорттар. Шуңа күрә был авылдың күпселеген Типтәр дип язылһа ла атабы башкорттар тәшкил итә. Едем Каран авылы, ул Кәлсер табындармы? Едем Каран авылы Кәлсер табындарына карай һәм мына был тияқтарды экспедиция вакытында билдәле башкорт галимы Раил Гомерович Кузиев Кәлсер табындардың шәҗәрәһендә һәм унда Мәҗит Гафуриның шәҗәрәһен язып ала. Был материалдар 1960 елда рус телендә Башкирская шәҗәрә дигән китапта басылып сыга. Һәм менә бunda ул уларның шәҗәрәһен килтерә. Был шәҗәрә бүгенге көндә Россия Фәннәр академиясының гыйльми архивында һаклана. Без Мәҗит Гафуриды милләте буенча башкорт икәнлеген асыкланык. Оның асыкларга кирәкмәде инде, оны былай да билгеле инде ул. Абына ул үзен нинди халыктың шагыйри итеп, язучысы итеп йөрүн икән. Ул вакыттагы галимдар, язучылар бит инде, улар моны әйткәнсә, төрки мусулман халыклары өчен дөйем иҗат итү бит инде. Тагы ла уны берләштергән бер күренеш, моныһы дөйем язма әдәби тел, моны төрки теле. Әлеге вакытта без әйтәбез, иске төрки теле дип әйтәбез бит инде. Моны ул бөтә төрки халыклары өчен дөйем язма тел булып торган бит инде. Һәм моны әле ниндидер бер халыктыкы түгел. Бер халыктыкы түгел. Ул өстен торган. Моны шул кумыктарга, шул азәрбайҗандарга, башка ногайдарга ла уртак тел булган. Шуңа күрә моны унда конкрет бер халык менән бәйләү кенә мөмкин түгел. Моны безнең Татарстан дусларыбыз еш кына әйтә, уның теле татар теле дип. Ләкин булда дөреслеккә тап килмәй. Чөнки моны 20-нче буат башында иҗат иткән китаптар алып карасак, уларның кайһы бердәрендә языла татар телендә дип языла. Күптәрендә теле күрһәтелмәй. Ягъни менә бу осырда конкрет рәвештә айырылманы бара. Татар әдәби телендә, татар телендә басылган китаптар һәм иске төрки телендә басылган китаптар. Һәм татар галимнәре ничек кенә тегә берләштергә тырышмаган, уларның бит инде барыр үзләренең горурланырга ысынапта урыны бар, үзләренең язма теле булган. Тик менә бу осракта теге бөтәһендә үзеңә ештерүгә, үзеңә алырга ынтылугына бар бит инде. Язучының шәхси архивы кайда һаклана? Бүгенге көндә язучының шәхси архивы Казанда һаклана. Моны булда ниндәйдер кимәлдә бәхәскә урын калдыра. Марсель Әхмәтҗанов моны 2020 елның башында үзенең бер интервьюында әйтә бит инде, Мәҗит Гафури мәрхүм булгас, уның улы бер чемодан менән архивын килтереп безгә тапшырды һәм ул әйтте, атайым башкорт телендә бер нимәлә язманы һәм безгә тапшырырга кушты дип. Һәм монда ул тагы бер факт килтерә бит инде. 1940 елда Вәли Хажиев дигән ошо Татарстандагы институттың гыйльми хезмәткәре Өфөгә килә һәм Мәҗит Гафуриның гаиләһе менән аралаша.
Һәм монда тагыла бер үзенчәлекле һорау килеп туа. Ни өчен 40 елда килтерелгән, ни өчен Хажиев алдан килгән һәм ниндәйдер документлар бармы? Чөнки Марсель Әхмәдияновтың әйтүе, уныһы ҡоро һүҙ генә бит инде. Факттар бөтөнләй икенсе. Әгәр дә дөйөнләштереп ҡарағанда, мына фән эшлеклеләре араһында шундай күренеш күҙәтелә. Ғаиләләре үҙенең шәхси архивын, китаптарын я китапханага, я архивка тапшыралар, һәм йыш ҡына уны ниндәйҙер файда алыу өсөн һатыу күренештәре лә бар. Мына бында әле тулығына асыҡлыҡ юҡ. Ысынлап та ул бушҡа килтергәнме, ниндәйҙер һатып алыу мәсьәләһе булғанмы, ниндәйҙер уртаҡ һөйләшеүҙәр булғанмы. Мына һәм барыуҙың Ҡазанға архивтың тапшырылыуында ниндәйҙер сетрекле мәсьәләләр бар. Шуның тураһында асыҡлыҡ индерелеү ҙә мөһимдер. Ул архивты менән беҙҙең республиканың ғалимдары танышып, күрешеп, ҡарай алырлыҡ мөмкинлек бармы? Мына был турала һөйләшеүҙәр алып барыла бит инде. 2020 йылда Башҡортостан ғалимдары менән ошо Татарстан ғалимдары араһында килешеү булды бит инде. Һәм Ғәлимә Ибраһим исемендәге институт директоры шундай фекерен белдерде. Башҡортостан ғалимдары Мәжит Ғафурийҙың шәхси архивының бер өлөшө менән танышырға мөмкинселек аласаҡ дип. Һәм анда бер генә шарт әйтте. Әлеге ваҡытта архив тулыһынса ҡаралмаған, тикшерелмәгән, опис эшләнмәгән, шул опис эшләп үткәндән һуң тип кенә. Һәм монда тағы бер үҙенсәлек нюанс бар бит инде. Бер өлөшө менән тип әйтте. Ҡалған өлөшө менән күрәһең танышырға мөмкинселек булмаясаҡ. Ниндәйҙер серҙәр яталар бында? Ниндәйҙер серҙәр булыу бик тә ихтимал. Башҡортостандың архивтарында уның үҙенең яҙмалары, ғөмүмән уның тураһындағы документтар, материалдар, яғни архив һаҡланамы? Бер ни тиклем архивы Башҡортостан Республикаһы үҙәк дәүләт архивында һаҡлана бит инде. Шунан һуң бер өлөшө анда үҙенең шәхси менә паспорты, ҡайһы бер әйберҙәре, уныһында үҙенең йорт музейында һаҡлана, китаптары китапханаларда һаҡлана. Интернет селтәрендә менә Мәжит Ғафурийҙың сайтында бар бит инде. Һуңынан без башҡорттар дигән сайтта, башҡа сайттарда өҙөк-өҙөк кенә һалына. Ләкин тулыһынса уның материалдары әлеге көндә һалынмаған. Мына бездә Мәжит Ғафурийҙың китаптарын әле опис эшләп, нәйҙекләрҙән сканировать итеп, электрон китапханаға һалыу булды. Һәм тағыла мына бер мөһим күренеш, Рәсәй дәүләт китапханаһында унда милли китап хазиналары, книжный памятники тигән өлөш бар. Унда Мәжит Ғафурийҙың яңылышмаһам 7 китабы керәсәк быйылғы йылда. Ягъни монда беҙҙең түгел, киңерәк ошо Рәсәй дәүләт китапханаһына кергән һәр бер кеше Мәжит Ғафурийҙың башҡорт телендә анталатин графигында сыҡҡан китаптарын уҡый аласаҡ. Фәлүс Шәриф улы, саҡырыуға килгәнегеҙ һәм бик фәһемле әңгәмә ойошторғанығыҙ өсөн һеҙгә рәхмәт. Тапшырыуҙың йолаһы буйынса әйҙәгеҙ флешмоб төшөрәйек. Мин Сибатов Флеш Шәрифулла улы, Белорет районы Ямашта ауылында тыуғанмын, Инер Ҡатай ырыуы вәкиле. Ижад йүнәлештәре сағыштырмасы киң, уныһы ғәрәп-мосолман әҙәбиәт традициялары, көнсығышы әҙәбиәте традициялары һәм башҡорт журналистикаһының үҫеш тарихы. Зур рәхмәт. Хәҙер селфи төшөрәйек. Шунан вәкил ағай смартфонды үҙләштереп буламы? Бик булып етмәй шул әле. Ауыр яңылыш ныҡ итеп баҫып ҡуям, күсәлә ҡуя. Онан эҙләйем, эҙләргә асҡысын таба алмайынса бер булам. Уныһы шулай өйрәнергә кәрәк. Хәҙер минең сират һеҙҙе өйрәтергә. Ярар, бик рәхмәт. Ләкин файҙалы мәғлүмәтте өйрәнер өсөн дөрөҫ платформаны һайларға кәрәк. Алыҫ Себерҙә йәшәүсе милләттәштәр сайтына инеп киттем. Унда беҙҙең яҡташтар бигерәк күп икән. Эйе, тәүгеләрҙән булып, нефт ятҡылыҡтарын табыу, сығарыу эшенә башҡорт егеттәре китте бит заманында. Беҙҙең киләһе сюжет тап шундай нефтселәрҙең береһе Ялан ырыуы башҡорты Фирдәүес Хәлимов тураһында. Менә ошо ердән башлана инде Сартым дигән ер. Шуннан китә Линтар дигән ҡалаға, онан һуң Сорғот. Менә ошонан был яҡҡа 400
Был яка 400-500 даже Ямал-Ненецкий областька хатлы біздің месторождениялар. Был яка 350, бұл яқа да 350 километр. Бұна ұшы территорияда біз үш қырабыз. Өзіміздің қара алтынды табабыз. 1989 жылдың январында мына ұшы әңгідуға келіп, ішке ұғынастым. И ұшы 89 жылдан берді бүгінгі күнге қатылы ішләп ерем. Келгенде бұнда әлі бір нәмә yok еді, Сартым поселогы орында. Урман ені біз Зиннур Мисалихянович білән вертолет мына ұшы ерге келіп, қарап ерінік, қайда біздің болашақ қала бұларға тиістеп. Бұнда Пим білән Сартым деген 2 жылға қушылған жердің ортағына келіп шықты. Здесь проживают жители практически со всего Советского Союза. Очень много национальностей. Маленький Советский Союз. Что касается работы выходцев из Башкирии, я считаю, что они одни из первых, кто приехали на эту территорию, они одни из первых, кто начинали работать в МГДУ в Нижнесартымске. И как начинали хорошо работать, так и до сегодняшнего дня добросовестно относятся к своим служебным обязанностям. Май айында дейін деген бір тамаша ойыштыруға ойын бар. Шоңа хәдің ярдам кәрәгіне хәднесі көрләйді. Ушколла призап. Башкорттарыбыздың матур бейүүдәрен алып, балалар менән матур итеп эшләргә төшә. Ondan bunu uylaqat xədir. Біздің НГДУ-да ярдам еттілік нәммәләр бұлдырала. Оны зур етіп бітәрге районный өзәкті матур етіп келіп шығара. Бүтән кішілерді сақарып көреді. Бір вақыт перспективаны қарарға генералдар келгені, бүтін заместителлар келгені Сургутнефттің қарап отырабыз. Ол вақытта нендей табу бар ені. Бұл поселокқа бала сағаларыны кіртірге ярамайды деген. Бүтін ерді сұққыр, түтіліш барап, егіттерген яшай, қыздар сирек-мерек көріне, шылайда балалар бар ені. Шына абитқа әйді ашарға барайық дей генерал өтер. Шына енді зам генералдар, шыла сұқырдар, қарай барайынық, бір мейіштен бір күтті бала саға егіріп шықты. Владимир Леонидович қарап тұрдық, күліп еберді, әйді ашамайбы жігіттер, әйді кеттік. Давай, қазір қарайбы, несек мәктәп түзірге, қойда балалар бақсасы түзірге, қойда юрттар түзірге, бұна ұшыннан ұл кеткен біздің анан поселок енді. Бізде демографияла бик хайбәт була. Біздің Сартым бистәһе Рәсәйдә Дагестандан қала 2-нче орында гына балалар буенча. Түбәнге Сартымда мен 2015 елдан алып көрәш түңәрәктерін апарам. Көрәшкә 3 төркем балалар йөри һәм 1 төркем өлкәннәр, ир-егетләр йөри. Ошо Сартымда яшәгән башкортларның балаларын тренировать итеп, үҙебекләрне үстереп, киләсәктә еңүҙәр яуларга алырга. Мин шул тиклем бәхетлемен шул кеше менән осрашканыма, Фирдаус Гарифович Халимов. Һәр вакытта ла без бергә эшләйбез. Шундай безнең сәсәнебез дип тә әйтәм, насар булма. Мин гомер буенда үземне башкорт дип, үземне башкорт икәнемне күрһәтеп йөрдем. Без укый башлаган сакта минем мәрхүм инде Гандалиев дигән бер дус бар инде. Оның бер китабы бар, Тормыш юлдары дигән. Харабитне һәр вакыт килеп чыга. Каян кем, нәмә икәнде. И оның китабында язылган. Фирдаус, без башкортлар.
Кояш төшкә авышһа, камералар икенче якка авышһа, был нимә була икән? Нимәне аңлата икән был һынамыш? Димәк, төш етә, кояш байый. Димәк, безнең тамашачылар менән хушлашу вакыты итә. Тапшырудың адагы якынлаша дигән аңлата. Киләһе көндәр имен булһын ватандашлар, һау булыгыз. Хушыгыз.